Le passeur d'eau. Le passeur d'eau, les mains aux rames, à contre-flot depuis longtemps, luttait, un roseau vert entre les dents. Mais celle, hélas, qui le hélait, au-delà des vagues, là-bas, toujours plus loin, par au-delà des vagues, parmi les brumes reculait. Les fenêtres, avec leurs yeux, et le cadran des tours, sur le rivage, le regardaient peiner et s'acharner, en un ploiement de torse en deux, et de muscles sauvages. Une rame soudain cassa, que le courant chassa, à vagues lourdes, vers la mer. Celle là-bas qui le hélait, dans les brumes et dans le vent, semblait tordre plus follement les bras vers celui qui n'approchait pas. Le passeur d'eau, avec la rame survivante, se prit à travailler si fort que tout son corps craqua d'effort et que son cœur trembla de fièvre et d'épouvante. D'un coup brusque, le gouvernail cassa, le courant chassa, se haillons morne vers la mer. Les fenêtres, sur le rivage, comme des yeux grands et fiévreux, les cadrans des tours, ces veuves, droites, de mille en mille au bord des fleuves, fixaient obstinément cet homme fou dans son entêtement à prolonger son fol voyage. Celle là-bas qui le hélait, dans les brumes, hurlait, la tête effrayamment tendue vers l'inconnu de l'étendue. Le passeur d'eau, comme quelqu'un d'airain, planté dans la tempête blême, avec l'unique rame entre ses mains, battait les flots, mordait les flots quand même. Ses vieux regards hallucinés voyaient les loin illuminés, d'où lui venait toujours la voix lamentable, sous les cieux froids. La rame dernière cassa, que le courant chassa comme une paille vers la mer. Le passeur d'eau, les bras tombants, s'affaissa morne sur son banc, les reins rompus de vin fort. Un choc heurta sa barque à la dérive. Il regarda derrière lui la rive. Il n'avait pas quitté le bord. Les fenêtres et les cadrans, avec des yeux béats et grands, constatèrent sa ruine d'ardeur. Mais le tenace et vieux passeur garda tout de même, pour Dieu sait quand, le roseau vert entre ses dents. La pluie, longue comme des fils sans fin, la longue pluie, interminablement à travers le jour gris, ligne les carreaux verts avec ses longs fils gris, infiniment la pluie, la longue pluie, la pluie. Elle s'effile ainsi depuis hier soir, des haillons mous qui pendent au ciel maussade et noir. Elle s'étire, patiente et lente, sur les chemins depuis hier soir, sur les chemins et les venelles, continuelles, au long des lieux qui vont des champs vers les banlieues, par les rues interminablement courbées, passent, peinant, suant, fumant, en un profil d'enterrement, les attelages, pages bombées, dont les ornières régulières parallèles si longuement qu'elles semblent, la nuit, se joindre au firmament. L'eau dégoutte pendant des heures, et les arbres pleurent, et les demeures, mouillés qu'ils sont de longues pluies, tenacement indéfinies. La rivière, à travers leurs digues pourries, se dégonfle sur les prairies, flotte au loin du foin noyé. Le vent gifle au nez noyé, sinistrement dans l'eau jusqu'à mi-corps, de grands baignoires beuglent vers les cieux tors. Le soir approche, avec ses ombres, dont les plaines et les taillis s'encombrent, et c'est toujours la pluie, la longue pluie,
fine et dense, comme la suie. La longue pluie, la pluie et ses fils identiques et ses ongles systématiques tissent le vêtement, maille à maille de dénuement, pour les maisons et les enclos, les villages gris et vieillots, linge et chapelet de loques qui s'effiloquent, au long de bâtons droits, bleu colombier collé au toit, carreaux avec, sur leurs vitres sinistres, un emplâtre de papier bistre. Logis dont les gouttières régulières forment des croix sur des pignons de pierre, moulins plantés uniformes et mornes sur leur butte comme des cornes, clochers et chapelles voisines, la pluie, la longue pluie pendant l'hiver les assassine. La pluie, la longue pluie, avec ses longs fils gris, avec ses cheveux d'eau, avec ses rides, la longue pluie des vieux pays, éternelle et torpide. Les pêcheurs. Le site est floconneux de brume qui s'épaissit en bourrelet autour des seuils et des volets, et, sur les berges, fume. Le fleuve traîne, pestilentiel, les charognes que le courant rapporte, et la lune semble une morte qu'on enfouit au bout du ciel. Seul, on débarque quelques lumières illuminent et grandissent les dos, obstinément courbés sur l'eau, des vieux pêcheurs de la rivière, qui, longuement, depuis hier soir, pour on ne sait quelle pêche nocturne, ont descendu leurs filets noirs dans l'eau mauvaise et taciturne. Au fond de l'eau, sans qu'on les voie, sont réunis les mauvais sorts qui les guettent comme des proies, et qu'ils pêchent à long effort, croyant au travail simple et méritoire, la nuit, sous les brumes contradictoires. Des minuits durs sonnent là-bas, à sourds marteaux sonne leur glas, de tour en tour les minuits sonnent, les minuits durs des nuits d'automne, les minuits lasses. Les pêcheurs noirs n'ont sur la peau rien que des loques équivoques, et, dans leur cou, leur vieux chapeau répand en eau, goutte après goutte, la brume toute. Les villages sont engourdis, les villages leur taudis, et les saules et les noyés que les vents d'ouest ont guerroyés. Aucun aboi ne vient des bois, ni aucun cri part à travers le minuit vide qui s'imbibe de cendres humides. Sans qu'ils cèdent, sans qu'ils se hèlent, en leur besogne fraternelle, d'accomplissant que ce qu'il doit, chaque pêcheur pêche pour soi. Et le premier recueille, en les mailles qu'il serre, tout le fretin de sa misère. Et celui-ci ramène, à l'étourdi, le fond vaseux des maladies. Et tel ouvre ses nasses, au deuil passant qui le menace, et celui-là ramasse, au bord, les épaves de son remords. La rivière tournant au coin et bouillonnant au cap des digues s'en va. Depuis quel jour? Au loin. Vers l'horizon de la fatigue, sur les berges, les peaux des noirs limons. Nocturnement suit le poisson et les brouillards sont des toisons qui s'étendent jusqu'aux maisons. Dans leur barque où rien ne bouge, pas même la flamme d'un falot rouge, nimbant de grands halots de sang, le feutre épais du brouillard blanc, la mort plombe de son silence les vieux pêcheurs de la démence. Ils sont les isolés au fond des brumes, côte à côte,
mais ne se voyant pas, et leurs deux bras s'enlacent, et leur travail, c'est leur ruine. Dites, si dans leur nuit ils s'appelaient, et si leur voix se consolait, mais ils restent mornes et gourds, le dos voûté, le front lourd, avec à côté d'eux leur petite lumière immobile sur la rivière. Comme des blocs d'ombre, ils sont là, sans que leurs yeux, par au-delà des bruines âpres et spongieuses, se doutent qu'il est, au firmament, attirante comme un aimant, des étoiles prodigieuses. Les pêcheurs noirs du noir tourment sont les perdus, immensément, parmi les loin, parmi les glas, et les là-bas qu'on ne voit pas, et l'humide minuit d'automne pleut dans leur âme monotone. Le meunier. Le vieux meunier du moulin noir, on l'enterra l'hiver, un soir, de froid rugueux, de bises aiguës, en un terrain de cendres et de ciguës. Le jour dardait sa clarté fausse sur la bêche du fossoyeur. Un chien errait près de la fosse, la boîte tendue vers la lueur. La bêche, à chacune des pelletées, tel un miroir se déplaçait, luisait, mordait et s'enfonçait sous les terres violentées. Le soleil chut sous les ombres suspectes. Sur fond de ciel, le fossoyeur, comme un énorme insecte, semblait lutter avec la peur. La bêche entre ses mains tremblait, le sol se crevassait, et quoi qu'il fît, rien ne comblait le trou qui, devant lui, comme la nuit, s'élargissait. Au village là-bas, personne aux morts n'avait prêté de draps. Au village là-bas, nul n'avait dit une prière. Au village là-bas, personne aux morts n'avait sonné le glas. Au village là-bas, aucun n'avait voulu clouer la bière. Et les maisons et les chaumières qui regardaient le cimetière pour ne point voir étaient là toutes, volets fermés, le long des routes. Le fossoyeur se sentit seul devant ce défunt sans linceul, dont tous avaient gardé la haine et la crainte dans les veines. Sur ces buttes mornes de soir, le vieux meunier du moulin noir, jadis, avait vécu d'accord avec l'espace et l'étendue, et le vol fou des tempêtes pendues au crin battant des vents du nord. Son cœur avait longuement écouté ce que les bouches d'ombre et d'or des étoiles dévoilent aux attentifs d'éternité. Le désert gris des bruyères austères l'avait cerné de ce mystère. Les choses pour les âmes s'éveillent et leur parlent et les conseillent. Les grands courants qui traversent tout ce qui vit étaient, avec leur force, entrés dans son esprit, si bien que par son âme isolée et profonde, ce simple avait senti passer et fermenter le monde. Les plus anciens ne savaient pas depuis quel jour, loin du village, il perdurait là-bas, guettant l'envol et les voyages, et les signes des feux dans les nuages. Il effrayait par le silence, dont il avait, sans bruit, tissé son existence. Il effrayait encore par les yeux d'or de son moulin tout à coup clair, la nuit. Et personne n'aurait connu son agonie et puis sa mort n'étaient que les 4 ailes qui l'agitaient vers l'inconnu, comme des suppliques éternelles. Ne s'était, un matin, définitivement fixé, noir et immobilisé, telle une croix sur un destin. Le fossoyeur voyait l'ombre et ses houles grandir comme des foules
et le village et ses closes fenêtres se fondre au loin et disparaître. L'universelle inquiétude peuplait de cris la solitude. En voile noir et brun, le vent passait comme quelqu'un. Tout le vague des horizons hostiles se précisait en frôlement fébrile, jusqu'au moment où, les yeux fous, jetant sa bêche n'importe où, avec les bras multiples de la nuit en menace, derrière lui, comme un larron, il s'encourut. Alors, le silence se fit total par l'étendue. Le trou parut géant dans la terre fendue, et rien ne bougea plus. Et seules les plaines inassouvies absorbèrent, en leur immensité, d'ombre et de nord, ce mort, dont leur mystère avait illimité et exalté jusque dans l'infini. La vie. La neige. La neige tombe indiscontinuement, comme une lente et longue et pauvre haleine, parmi la morne longue et pauvre plaine, froide d'amour, chaude de haine. La neige tombe infiniment, comme un moment monotone dans un moment. La neige choit, la neige tombe, monotone sur les maisons, les granges et leurs cloisons. La neige tombe et tombe, myriadaire au cimetière, au creux des tombes. Le tablier des mauvaises saisons, violemment, là-haut, est dénoué. Le tablier des mots est secoué, à coups de vent, sur les hameaux des horizons. Le gel descend au fond des eaux, et la misère au fond des clos. La neige et la misère au fond des âmes. La neige lourde et diaphane au fond des âtres froids et des âmes sans flamme qui se fanent dans les cabanes. Au carrefour des chemins torts, les villages sont seuls, comme la mort. Les grands arbres, cristallisés de gel, au long de leur cortège par la neige, entrecroisent leurs branchages de sel. Les vieux moulins, où la mousse blanche s'agrège, apparaissent comme des pièges, tout à coup droit sur une butte. En bas, les toits et les hauts vents, dans la bourrasque, à contre-vent, depuis novembre, luttent. Tandis qu'infiniment la neige lourde et pleine choit par la morne et longue et pauvre plaine. Ainsi s'en va la neige au loin, en chaque sente, en chaque coin. Toujours la neige et son suaire, la neige pâle et mortuaire, la neige pâle et inféconde, en folle loque vagabonde, part à travers l'hiver illimité du monde. Le menuisier. Le menuisier du vieux savoir fait des cercles et des carrés, tenacement, pour démontrer comment l'âme doit concevoir les lois indubitables et fécondes qui sont la règle et la clarté du monde. À son enseigne, au coin du bourg, là-bas, les branches d'or d'un grand compas, comme un blason
sur sa maison semble dur après au soleil. Le menuisier construit ses appareils, tas d'algèbre en des ténèbres, avec des mains prestes et nettes et des regards sous ses lunettes, aigus et droits sur son travail, tout en détail. Ses fenêtres à gros barreaux ne voient le ciel que par petits carreaux, et sa boutique, autant que lui, est vieille et vide d'ennui. Il est l'homme de l'habitude, quand son cerveau tisse à l'étude, au long des temps de ses sangs monotones et végétants, grâce à de pauvres mécaniques, et des signes talismaniques, et des cônes de bois et des segments de cuivre, et le texte d'un pieux livre traçant, je crois, par au travers, le menuisier dit l'univers. Matin et soir, il a peiné, les yeux vieillots, l'esprit cerné, imaginant des coins et des annexes, et des ressorts malicieux, à son travail chinoisement complexe, où, sur le fait, il dressa Dieu. Il rabote ses arguments, et taille en deux toute réplique, et ses raisons hyperboliques trouent la nuit d'or des firmaments. Il explique, par des sentences, le problème des existences, et discute sur la substance. Il s'éblouit du grand mystère, lui donne un nom complémentaire, et croit avoir instruit la terre. Il est le maître en controverse, l'esprit humain qu'il bouleverse. Il l'a coupé en facultés adverses, et fourre l'homme qui l'étrique, à coups de preuves excentriques, en son système symétrique. Le menuisier a pour voisin le curé et le médecin, qui ramassent, en ses travaux pourtant irréductibles, chacun pour soi, des arguments incompatibles. Ses scrupules n'ont rien laissé d'impossible qu'il n'ait casé, d'après un morne rigorisme, en ses tiroirs de syllogismes. C'est plus grave et assidu client, les gens branlants, les gens bêlants, qui achètent leur viatique pour quelques sous dans sa boutique. Il vit de son enseigne au coin du bourg, bisous dorés et compalours, et n'écoute que l'aigre serinette à sa porte, à la sonnette. Il a taillé, limé, sculpté une science d'entêté, une science de paroisse, sans lumière ni sans angoisse. Si bien qu'au jour qu'il s'en ira, son appareil ne cassera, et ses enfants feront leur jouet de cette éternité qu'il avait faite, à coups d'équerre et de réglettes. Le sonneur, comme un troupeau de bœufs aveugles, avec effarement, là-bas, au fond des soirs, l'ouragan beugle. Et tout de coup, par au-dessus des pignons noirs, qu'adresse autour de lui l'église au crépuscule, rayé d'éclairs, le clocher brûle. Le vieux sonneur, la tête folle, la bouche ouverte et sans parole, accourt. Et le tocsin qu'il frappe, abattant lourd, rythme en tempête, le désespoir qui bat sa tête. La tour, avec, à son faîte, la croix brandie, et pend vers l'horizon halluciné, les crins rouges de l'incendie. Le bourg nocturne en est illuminé. Les visages des foules apparus, peuple de peur et de clameur les rues, et, sur les murs soudain éblouissants, les carreaux noirs boivent du sang. Le vieux sonneur, vers la campagne immense, jette à plein glas sa crainte et sa démence. La tour, elle grandit sur l'horizon qui bouge. Elle est volante en lueur rouge, par au-dessus des lacs et des marais. Ses ardoises, comme des ailes,
de paillettes et d'étincelles, fuit dans la nuit vers les forêts. Au passage des feux, les chaumières s'exhument, le lombré, tout à coup, s'allume. Et, dans l'effondrement du fait entier, la croix, choix au brasier, qui tord et broie ses bras chrétiens, comme une proie. Le vieux sonneur sonne si fort qu'il peut, comme si les flammes brûlaient son Dieu. La tour, le feu s'y creuse en entonnoir, par au-dedans des murs de pierre, gagnant l'étage et le voussoir, où saute et rebondit la cloche en sa colère. Les corneilles et les hiboux passent avec de longs cris fous, cognant leur tête aux fenêtres fermées, brûlant leur vol dans les fumées, hagards d'effroi, lassés d'efforts. Et tout à coup, parmi les houles de la foule, s'abattant mort, le vieux sonneur voit s'avancer vers ses cloches brandies, les mains en or qui boudent un incendie. La tour, on la dirait tout en rouge buisson, dont les branches de flammes se darderaient par à travers les abassons. Le feu sauvage et convulsif entame, avec des courbes végétales, les madriers et les poulies et les poutres monumentales, d'où les cloches sonnent et clament leur folie. Le vieux sonneur, à bout de crainte et d'agonie, sonne sa mort dans ses cloches finies. La tour, un décisif fracas, guéri de poussière et de plâtras, la casse en deux, d'en haut en bas. Comme un grand cri tué, cesse la rage, soudainement, du glas. Le vieux clocher, tout à coup noir, semble pencher, et l'on entend, étage par étage, avec des heurts dans leur descente, les cloches bondissantes, jusqu'à terre, plongées. Le vieux sonneur n'a pas bougé, et la cloche qui défonça le terrain mou fut son cercueil et fit son trou. La vieille, comme des mains coupées, les feuilles choient sur les chemins, les prés et les cépées. La vieille au mantelet de cotonnade, capuchon bas jusqu'au menton, assaut menu sur un bâton, trimballe aux champs sa promenade. Taupe, souris, mulot et rat, trotte et radote après ses pas. Les troncs et les taillis se parlent, et les oiseaux, hérons, grèbes et harles, font comme une bataille d'ailes et de cygnes au-devant d'elle. Sut-on jamais de quel pays elle est venue? Des bateleurs qui s'en venaient d'ailleurs, et dimanche, sur les routes, l'ont reconnue. A-t-elle aimé les nixes d'or? Peut-être, mais rien n'est sûr. Sinon qu'au temps lointain, un prêtre exorcisa ses mains qui foudroyaient les fleurs. Depuis, elle a choisi sa retraite et son lot, sur un coteau qui domine les plaines, d'où chacun sait qu'elle guette les clos, par sa fenêtre à poussiéreux carreaux. Le soir, tout en mêlant les écheveaux de ses bontés ou de ses haines. Son pauvre toit, là-bas, semble un oiseau broyé contre les dunes par quelque vent sauvage, et qui fouille le sable avec toute la rage de ses pattes et de ses ailes reployées. Les feuilles choient sur les chemins, immensément de bruine trempée, comme des mains coupées. Qu'on l'aime ou qu'on l'exècre, elle s'en va, sur le destin réglant son pas. Elle est mystère ou certitude, selon ses vagues attitudes, devant la joie ou le tourment. Ceux qui voient clair, parmi les choses ignorées, vous expliquent comment elle serait l'âme de la contrée. Âme d'entêtement et de mélancolie, qui
qui se penchent vers des secrets perdus et se mirent dans les miroirs fendus des vieilles choses abolies. Âme de soir fumeux ou de matin brumal, âme d'amour sournois ou de haine finaude, qui s'en allant au bien, qui s'en allant au mal, y va toujours comme en maraude. Les feuilles choisent sur les chemins, immensément de bruine trempée, comme des mains coupées. La vieille sait qu'on vient vers elle, dès que le désespoir harcèle ceux qui n'ont plus, sur terre, qu'à mordre et qu'à ronger les os de leur misère. Aussi, quand les bises des maladies, sur les fermes abalourdies, soufflent aux fentes de la porte et pénètrent et plus ne sortent. Encore si les couteaux d'orage, éclairs pâles, lueurs sauvages, fendent de haut en bas l'écorce des vieux tilleuls tuméfiés de force. Enfin, la vieille sait tout ce qu'on peut en ce monde sans le secours de Dieu. Et comme est fort le seul silence qui ne darde sa violence, quand des yeux gris, fuyants et brusques, ou les regards, comme en des trous, s'embusquent. Et la vieille toujours s'en va, là-bas, avec au-devant d'elle, elle grande, son ombre, et l'infini des taillis sombres. Et Belette, mulot et rat, court sinistre et léger, en messager, devant ses pas. Et foudre et vent et bourrasque dramatisés semblent, avant d'éclore, harder dans sa pensée. Immensément, la vieille croit en elle, comme en une chose éternelle, d'accord avec les eaux, les bois, les plaines. Les flux de sa pitié ou de sa haine se définissent la seule cause du va-et-vient des sorts et des métamorphoses. La nuit, quand des cheveux de lune baignent les effrois, les épaules des dunes, elle s'éveille en leur lumière bleue. Sa volonté se darde alors de lieu en lieu. Les vieux pays et leurs minuits de flammes hallucinent si vivement son âme qu'elle en devient voyante et prophétesse, et démêle parfois la joie ou la tristesse et les sombres ou lumineux présages qui font des gestes d'encre et d'or dans les nuages. Les feuilles choient sur le chemin, immensément de bruine trempée, comme des mains coupées. Et la vieille point ne mourra, soit une sœur, soit une fille, avec la même menthe et la même béquille, sur les mêmes chemins continuera son pas. Une autre voix dira le mot de celle qui s'est tue, car la vieille de sang, de bourg en bourg, à travers temps, à l'infini, se perpétue. Le silence. Depuis l'été que se brisa sur elle le dernier coup d'éclair et de tonnerre, le silence n'est point sorti de la bruyère. Autour de lui, là-bas, les clochers droits secouent leurs cloches entre leurs doigts. Autour de lui rôdent les attelages avec leurs charges à triple étage. Autour de lui, aux lisières des sapinières, grince la roue en son ornière. Mais aucun bruit n'est assez fort pour déchirer l'espace intense et mort. Depuis l'été de tonnerre chargé, le silence n'a pas bougé, et la bruyère, où les soirs plongent, par au-delà des montagnes de sable et des taillis infinissables, au fond lointain des loins, la longe. Les vents même ne remuent point les branches des vieux mélèzes qui se penchent là-bas ou se mirent en des marais, obstinément, ses yeux abstraits. Seul le frôle en leur voyage l'ombre muette des nuages, ou quelquefois celle, là-haut, d'un voile planant de grands oiseaux.
Et puis le dernier coup d'éclair rayant la terre, rien n'a mordu sur le silence autoritaire. Ceux qui traversèrent sa vastitude, qu'il fasse aurore ou crépuscule, ont subi tous l'inquiétude de l'inconnu qui l'inocule. Comme une force ample et suprême, il reste, indice continuellement le même. Des murs obscurs de sapin noir barrent la vue au loin vers des sentiers d'espoir. De grands genévriers songeurs effraient les pas des voyageurs. Des sentes complexes comme des signes s'entremêlent en courbes et lignes malignes, et le soleil déplace à tout moment les mirages vers où s'en va l'égarement. Et puis l'éclair par l'orage forgé, l'âpre silence aux quatre coins de la bruyère n'a point changé. Les vieux bergers que leur sang disloque, et leurs vieux chiens, usés et comme en loques, le regardent, parfois, dans les plaines sans bruit, sur les dunes en or que les ombres chamarrent, s'asseoir immensément du côté de la nuit. Alors les eaux ont peur, au pli des mares, la bruyère se voile et blêmit toute, chaque feuille, à chaque arbuste, écoute, et le couchant incendiaire tait devant lui les cris brandis de sa lumière. Et les hameaux qui l'avoisinent, sous les chaumes de leurs cassines, ont la terreur de le sentir, là-bas, dominateur, quoique ne bougeant pas. Mornes d'ennui, d'impuissance, ils se tiennent sous sa présence, comme aux aguets, et redoutent de voir, à travers les brumes qui se desserrent, soudainement s'ouvrir dans la lune, le soir, les yeux d'argent de ses mystères. Le fossoyeur. Là-bas, dans le jardin des ifs et des trépas, depuis toujours, un homme bêche la terre sèche. Autour de lui, quelques saules survivants pleurent, et quelques fleurs navrées d'être éternellement, par la pluie et le vent et la tempête, chavirées. Le sol, il n'est que trou et bosse, aux quatre coins baillent des fosses. L'hiver, le froid y fend les pierres. L'été, pendant les juins, on y entend, par le silence haletant, vivre la mort qui germe au fond des bières. Depuis des temps qu'il ne sait pas, le fossoyeur remplit la terre des cadavres de sa misère. Et tous les jours, par les chemins dolents, il arrive les cercueils blancs. Infiniment, ils arrivent vers lui de loin, du fond des bourgs, du fond des coins, perdus dans la campagne immense. Ils arrivent, suivis de gens en noir, à toute heure, jusqu'au soir, et dès l'aube, leur long cortège recommence. Le fossoyeur entend des glas, tout au lointain, sous les cieux lasses, depuis des temps qu'il ne sait pas. Les cercueils blancs sont pleins de ses douleurs. Voici ses désirs fous vers les soirs mortuaires. Voici ses deuils d'il ne sait quoi. Voici ses pleurs, tachant de sang le lin pieux de ses suaires. Voici ses souvenirs et leur regard usé, à venir de si loin, par à travers les heures, lui rappeler la peur dont leur âme se meurt. Voici le torse en deux de son orgueil cassé. Voici son héroïsme à qui rien ne répond, son courage ployant sous sa lourde armature, et sa pauvre vaillance avec des trous au front et ses grands yeux changés en nids de pourriture. Le fossoyeur regarde au loin les chemins lents marcher vers lui avec leur poids de cercueil blanc. Ce sont encore ses plus nettes pensées, une à une, sous sa tiédeur, décomposée.
Ce sont ces purs amours des jours naïfs, souillés en des miroirs tentateurs et lascifs. Ce sont ces fiers serments muets, faits à soi-même, qu'il a biffé comme on entaille un diadème. Et le geste de son vouloir en coup d'éclair, qui gît inerte et qu'il ne peut redresser clair. Le fossoyeur, au son des glas, bêche le coin des ifs et des trépas, depuis des temps qu'il ne sait pas. Voici son rêve, éclos en joie et oubliance, qu'il a lâché dans les soirs noirs de la science, qu'il a vêtu de plumes et de flammes cueillies, ailes rouges, au vol passant de la folie, qu'il a lancé parmi les loins inaccessibles, là-haut, vers la conquête en or de l'impossible, et qui retombe en lui des grands cieux réfractaires, sans même avoir touché l'immobile mystère. Le fossoyeur remue, à coups de bêche, avec ses bras maigres hélas. Depuis quel temps la terre sèche, et les voici, pour son angoisse et son remords, les pardons refusés à ceux qui avaient tort, et les voici les pleurs muets et les prières qu'il n'a point écoutées dans les yeux de ses frères, et les voici l'insulte aux humbles et aux doux, et le rire quand il ployait les deux genoux, et le sarcasme aride ou le reniement sombre, devant le dévouement offrant ses mains dans l'ombre. Le fossoyeur ardent hélas, cachant son mal au son des glas, fatigue à coups de bêche la terre sèche. Et puis voici les peurs au bord des suicides, quand l'heure qui remet vint l'heure qui décide. Et puis le crime et sa terreur qu'il a tâté, avec ses maigres doigts furtifs et exaltés. Et puis sa mania a pris sa rage fervente d'être celui qui vit de sa propre épouvante. Et puis le doute immense et l'effroi violent et la folie avec ses yeux de marbre blanc. Le fossoyeur, avec terreur, la tête en proie au son des glas, jette sans cesse, à coups de bêche, sur son passé, la terre sèche. Il regarde les jours tués et les présents, matant chaque sursaut d'avenir frémissant, tordant entre leurs mains, dont les doigts bougent, goutte à goutte, le sang futur de son cœur rouge, mâchant avec leurs dents qui broient et cassent la chair de l'avenir pour n'en laisser que la carcasse. Et lui montrant, en des cercueils emprisonnés, ses vœux déjà défunts, bien que non encore nés. Le fossoyeur entend là-bas, toujours plus lourd, le son des glas, tangué aux horizons des nords. Dites, si les cloches hallucinantes interrompaient un jour leur angoisse sonnante, si le cortège illimité des morts n'encombrait plus les grandes routes de ses remords. Mais les bières, avec des pleurs et des prières, immensément suivent les bières, faisant halte près des calvaires, pour aussitôt reprendre à dos d'hommes sur des civières leur marche uniforme et morne, au long des champs, au long des clos, au long des bornes, au long de l'inconnu d'où l'effroi corne. Et le vieil homme usé sans appui, les regardant venir de l'infini vers lui, n'a d'autre lot que de cacher, sous terre, sa mort multiple et fragmentaire, et de planter, avec des doigts irrésolus, depuis quel temps, il ne sait plus, à la hâte, des croix dessus. Le vent, sur la bruyère longue infiniment, voici le vent cornant novembre, sur la bruyère infiniment, voici le vent qui se déchire et se démembre, en souffle lourd, battant les bourgs, voici le vent sauvage de novembre.
Au puits des fermes, les seaux de fer et les poulies grincent aux citernes des fermes. Les seaux et les poulies grincent et crient toute la mort dans leur mélancolie. Le vent rafle le long de l'eau les feuilles mortes des bouleaux, le vent sauvage de novembre, le vent mort dans les branches des nids d'oiseaux, le vent râpe du fer et peigne au loin les avalanches, rageusement du vieil hiver, rageusement le vent sauvage de novembre. Dans les étables lamentables, les lucarnes rapiécées ballottent leurs loques falottes de vitres et de papier. Le vent sauvage de novembre, sur sa butte de gazon bistre, de bas en haut, à travers air, de haut en bas, à coups d'éclair, le moulin noir fauche, sinistre, le moulin noir fauche le vent sauvage de novembre. Les vieux chaumes, accroupetons, autour de leur clocher d'église, sont ébranlés sur leurs bâtons. Les vieux chaumes et leur auvent claquent au vent sauvage de novembre. Les croix du cimetière étroit, les bras des morts que sont ces croix, tombent comme un grand vol, rabattu noir contre le sol. Le vent sauvage de novembre, le vent. L'aviez-vous rencontré, le vent, au carrefour des 300 routes, criant de froid, soufflant d'âme? L'avez-vous rencontré, le vent, celui des peurs et des déroutes? L'avez-vous vu, cette nuit-là, quand il jeta la lune à bas, et que, n'en pouvant plus, tous les villages vermoulus criaient, comme des bêtes, sous la tempête? Sur la bruyère, infiniment, voici le vent hurlant, voici le vent cordant en novembre. L'aventurier. Quand le valet chassé, le regard fou, le cœur cassé, de la ferme sortit, subitement, la fermière rendit l'esprit. À la morte quittant Emma, le valet blond et leur serment, on vacarma des funérailles. Le soir, avec, autour du catafalque noir, de grands cierges et des ferrailles. Puis on couvrit de terre leur adultère, et le fermier rentra chez lui, et, dans leur lit, il s'endormit. Le valet fou courut le monde, du port d'Anvers à Trébizonde, jusqu'au pays où l'or nouveau monte des mains vers le cerveau et hallucine autant qu'un vin. Pendant des ans et puis des ans, il but cet or comme un levain, pour que chauffât la haine implacable parmi ses veines. Et puis, un jour de mal destiné, vers son clocher, vers sa plaine, tout sanguin d'or, il s'en revint. La ferme était abandonnée depuis la mort que les années avaient sur le fermier vanné. Le valet blond refit la métairie. Il regraffa jusqu'au toit, au long des murs fanés, les cloisons pourries, la robe en fleurs des autres fois. Badigeons blancs et portes vertes, et vol entrant par la fenêtre ouverte, la vigne aux pignons clairs s'adorna d'or. Et dans la chambre où s'accomplit l'amour et puis la mort, il fit dresser comme un trône le lit. Les jours encore après les jours passèrent, lorsqu'en automne enfin les cloches renversèrent hors de leur poche l'anniversaire. Le valet blond s'en vint au cimetière, chercher dans son tombeau celle dont le regard était si beau et dont le cœur était tout en lumière. Il adressa devant lui seul
droite et grande, dans son linceul, et l'emporta, comme effaré, de son crime presque sacré. Il étala le cher squelette, avec douceur, sur les draps blancs. Les verres touffus et ruisselants lui paraissaient une toilette d'anneaux et de boucles aux hanches. Les crins rouges funèbrement froissés, qui remuaient leur avalanche, il les chauffa de ses baisers. Il prit la morte en ses deux bras fidèles, comme jadis au temps des joies, et le présent s'imprégna d'elle. La chambre était restée amie, et son âme, comme une soie, flottait autour de l'endormi. La lampe et sa flamme d'argent tissé se souvenaient des soirs de l'amoureuse année. Il brûlait là, ainsi qu'une pensée, ardente encore de sa chaleur fanée. Les grands meubles, en leur vieux coin, dont la présence fut témoin de la longue et funèbre absence, dressaient leurs panneaux de silence et surgissaient avec, au fond de leurs serrures, le bien gardé secret des superbes luxures. Le valet blond comprit, de cet instant, toute sa vie, et que cette heure ne serait d'aucune autre heure, désormais, pour lui-même suivie. Avec ses mains qui ne la sentaient pas, avec ses yeux qui ne la voyaient pas, avec son cœur aveugle et fou, à mots fervents, à deux genoux, il adorait la pourriture de celle, hélas, qui lui serait l'extrême amour, et qui vivait, puisque son corps voyait le jour, puisqu'il avait vaincu sa sépulture, et qu'elle était, comme autrefois, à ses côtés. Il se penchait sur l'oreiller fêté, au guet d'une ancienne parole, et répondait, comme s'il l'entendait, le front lui paraissait orné d'une auréole. Les pieds minces, dont les grands ongles droits sortaient des draps sinistrement, ils recouvraient leurs os par peur du froid. Ils s'en allaient tel un aimant vers la gorge déserte et l'épaule flexible. Ils sanglotaient comme un perdu vers l'impossible, l'esprit anéanti dans la lumière aveuglante de ce chimère. Et sur les dents et sur les lèvres purulentes, il apaisa longtemps sa bouche violente. Les fleurs, les merveilleuses fleurs aimées, qu'au verger vert leurs mains jadis avaient semées, suspendaient l'or et les parfums en grappes fortes sur la morte. C'était le souvenir des âmes végétales, si doucement que les roses sentimentales se détachaient vers elles et laissaient leurs pétales dormir en baisers clairs parmi ses doigts défunts. Dehors, dans la nuit moite et taciturne, une lune d'octobre allongeait droit, comme pour défendre et protéger le toit, l'ombre grande des peupliers nocturnes, trop haut pour que l'on vît leur tragique voyage. Une bande d'oiseaux traversait les nuages et s'éloignait, sans bruit, tandis que, dans la ferme, au bord des routes, les fenêtres rougeoyaient toutes, morceaux de chair taillés dans le cœur de la nuit. Quand l'aube ouvrit ses yeux de lait, par le matin lucide et frais, le valet fou comprit que désormais, la morte était bien morte et l'attendait, avec son âme ailleurs. Il laissa choir les pauvres fleurs, tout ensemble, autour du lit, et s'y coucha lui-même, et puis, selon tel vœu, sauvagement, y mit le feu. La flamme arda sourde d'abord, comme un regret, comme un délit, pour croître en d'éclats d'or, et s'épandre complète et triomphale, comme le vent dans la rafale. Une dernière fois, le valet blond ouït sa propre voix dire les mots qui sont toute la vie. Puis, résigné, il étendit son corps, sous le linceul et dans la mort. Et le feu large et ses flammes brandies par à travers la ferme et ses grands toits, et les fenêtres de ses murs droits tordaient déjà tout l'incendie. Que ceux qui s'en venaient vers les messes d'aurore ne savaient point encore quel viol noir de ces mystères, pendant la nuit, avait subi la terre.
Les Cordiers. Dans son village, au pied des digues qui l'entourent de leur fatigue, de lignes de courbes vers la mer, le blanc cordier visionnaire, à reculons sur le chemin, combine, avec prudence entre ses mains, le jeu tournant de fils lointains venant vers lui de l'infini. Là-bas, en ces heures de soir ardent hélas, un ronflement de roues encore s'écoute. Quelqu'un l'ameut qu'on ne voit pas. Mais parallèlement, sur des râteaux qui jalonnent à point égaux de l'un à l'autre bout la route. Les chanvres clairs tendent leurs chaînes continuellement durant des jours et des semaines. Avec ces pauvres doigts qui sont prestes encore et en crainte parfois de casser le peu d'or que mêle à son travail la glissante lumière, au long des clos et des maisons, le blanc cordier visionnaire du fond du soir tourbillonnaire attire à lui les horizons. Les horizons, ils sont là-bas. Regrets, fureur, haine, combat, pleurs de terreur, sanglots de voix. Les horizons des autres fois, sereins ou convulsés, tels les gestes dans le passé. Jadis, c'était la vie errante et somnambule, à travers les matins et les soirs fabuleux, quand la droite de Dieu, vers les chanants en bleu, traçait la route en or, au fond des crépuscules. Jadis, c'était la vie énorme, exaspérée, sauvagement pendue au crin des étalons, soudaine, avec de grands éclairs à ses talons, et vers l'espace immense, immensément cabré. Jadis, c'était la vie ardente, évocatoire, la croix blanche du ciel, la croix rouge d'enfer, marchait à la clarté des armures de fer, chacune à traversant vers son ciel de victoire. Jadis, c'était la vie écumante et livide, vécue et morte, à coups de crimes et de toxins, bataille entre eux de proscripteurs et d'assassins, avec, au-dessus d'eux, la mort folle et splendide. Entre des champs de lin et d'osier rouge, sur le chemin où rien ne bouge, au long des clos et des maisons, le blanc cordier visionnaire, du fond du soir tourbillonnaire, attire à lui les horizons. Les horizons, ils sont là-bas. Travail, science, ardeur, combat. Les horizons, ils sont passants, avec en leur miroir de soir, l'image en deuil des temps présents. Voici, c'est un amas de feu qui se démène, où des sages, ligués en un effort géant, précipitent les dieux pour changer le néant, vers où tendra l'élan de la science humaine. Voici, c'est une chambre où la pensée avère, qu'on la mesure et qu'on la pèse, exactement, que seul l'inane éther bombe le firmament, et que la mort s'éduque en des cornets de verre. Voici, c'est une usine, et la matière intense, y rouge, y roule et vibre, en des caveaux, où se forgent d'art les miracles nouveaux, qui absorbent la nuit, le temps et la distance. Voici, c'est un palais de lasse architecture, ployé sous les 100 rangs dont tout s'y tient le poids, et d'où sortent, avec terreur, de larges voix, invoquant le tonnerre en vol vers l'aventure. Sur la route muette et irrégulière, les yeux fixés vers la lumière, qui frôle, en se couchant, les clos et les maisons, le blanc cordier visionnaire, du fond du soir tourbillonnaire, attire à lui les horizons. Les horizons, ils sont là-bas. Lueur, éveil, espoir, combat. Les horizons qu'il voit se définir, en espérance d'avenir, par au-delà des plages, que dessinent les soirs, dans les nuages. Là-haut, parmi les loins sereins et harmoniques, un double escalier d'or suspend ses degrés bleus. Le rêve et le savoir le gravissent tous deux, séparément partis vers un palier unique. Là-haut, l'éclair s'éteint des chocs et des contraires. Le point morne du doute entr'ouvre enfin ses doigts. L'œil regarde s'unir dans les sens, les lois, qui fragmentaient leur feu en doctrine horaire. Là-haut, l'esprit plus fin darde sa violence, plus loin que l'apparence et que la mort. Le cœur se tranquillise et l'on dirait que la douceur tient en sa main les clés du colossal silence. Là-haut,
le Dieu qui est toute âme humaine se crée, s'épanouit, se livre et se retrouve en tous. Ceux-là qui sont tombés parfois à deux genoux devant l'humble tendresse et la douleur sacrée. Et c'est la paix ardente et vive avec ses urnes de régulier bonheur sur ces pays de soir où s'allument, ainsi que des charbons d'espoir dans la cendre de l'air, les grands astres nocturnes. Dans son village, au pied des digues qui l'entourent de leur fatigue, sinueuses vers les lointains tourbillonnaires, le blanc cordier visionnaire, au long des clos et des maisons, absorbe en lui les horizons. Le forgeron. Sur la haute, près des labours, le forgeron énorme et gourd, depuis les temps déjà si vieux que fument les émeutes du fer et des aciers sur son enclume, martèle étrangement près des flammes intenses, à grands coups pleins les pâles lames immenses de la patience. Tous ceux du bourg qui habitent son coin, avec la haine en leurs deux poings, muettes, savent pourquoi le forgeron, à son labeur de tâcheron, sans que jamais ses dents mâchent des cris mauvais, s'entêtent. Mais ceux d'ailleurs dont les paroles vaines sont des abois devant les buissons creux, au fond des plaines, les agités et les fiévreux fixent, avec pitié ou méfiance, ses lents yeux d'eau remplis du seul silence. Le forgeron travaille et peine, au long des jours et des semaines. Dans son brasier, il a jeté les cris d'opiniâtreté, la rage sourde et séculaire. Dans son brasier d'or exalté, maître de soi, il a jeté révolte, deuil, violence, colère, pour leur donner la trempe et la clarté du fer et de l'éclair. Son front, exemple de crainte et pur d'affront, sur les flammes se penche et tout à coup rayonne. Devant ses yeux, le feu brûlant couronne. Ses mains grandes, obstinément, manient, ainsi que de futurs tourments, les marteaux clairs, libres et transformants, et ses muscles s'élargissent pour la conquête, dont le rêve dort en sa tête. Il a compté les mots immesurables, les conseils nuls donnés aux misérables, les aveugles du soi qui conduisent les autres, la langue en fiel durcie des faux apôtres, la justice par des textes barricadés, l'effroi plantant sa corne au front de chaque idée. Les bras géants d'ardeur, également serviles, à la santé des champs ou la fièvre des villes. Le village, coupé par l'ombre immense et noire, qui tombe en faux du vieux clocher combinatoire. Les pauvres gens, sur qui pèsent les pauvres chaumes, jusqu'à ployer leurs deux genoux devant l'aumône. La misère, non plus aucun remords ne bouge, sentant entre ses mains l'arme qui sera rouge. Le droit de vivre et de grandir, suivant sa force, serré dans les trilles noueux des lois retorses. La lumière de joie et de tendresse mâle, éteinte entre les doigts pincés de la morale. L'empoisonnement vert de la pure fontaine, de diamants où boit la conscience humaine. Et puis, malgré tant de serments et de promesses, à ceux que l'on redoute ou bien que l'on oppresse, le recommencement toujours de la même détresse. Un forgeron sachant combien on épilogue autour des pactes depuis longtemps ne dit plus rien, l'accord étant fatal au jour des actes. Il est l'incassable entêté qui vint ou qu'on assomme, qui n'a jamais lâché sa fierté d'homme d'entre ses dents de volonté, qui veut tout ce qu'il veut si fortement que son vouloir broierait du diamant et s'en irait au fond des nuits profondes ployer les lois qui font rouler les mondes. Autour de lui, quand il écoute tomber les pleurs, goutte après goutte, de tant de cœur, moins que le sien,
tranquille et stoïcien. Il se prédit que cette rage immense, ces millions de désespoirs n'ayant qu'un seul amour, ne peuvent point faire en sorte qu'un jour, pour une autre équité, les temps ne recommencent, ni que le levier d'or qui fait mouvoir les choses ne les tourne vers les claires métamorphoses. Seul, parmi les nuits qui s'enténébreront, l'heure est à prendre où ces instants naîtront. Pour l'entendre sonner là-bas, haletante, comme des pas, que les clameurs et les gestes se taisent, autour des drapeaux fous claquant au vent des thèses, et qu'on dispute moins et qu'on écoute mieux. L'instant sera saisi par les silencieux, sans qu'un prodige en croix flamboie aux cieux, et qu'un homme divin accapare l'espace. La foule et sa fureur qui toujours la dépasse, étant la force immensément hallucinée, qu'adarde au loin le front géant des destinées, fera surgir, avec ses bras impitoyables, l'univers neuf de l'utopie insatiable. Les minutes s'envoleront d'ombre et de sang, et l'ordre éclora doux, généreux et puissant, puisqu'il sera, un jour, la pure essence de la vie. Le forgeron dont l'espoir ne dévie vers les doutes ni les affres jamais, voit devant lui, comme s'il était, ces temps, fixement les plus simples éthiques diront l'humanité paisible et harmonique. L'homme ne serait plus, pour l'homme, un loup rôdant qui n'affirme son droit qu'à coups de dents. L'amour dont la puissance encore est inconnue, dans sa profondeur douce et sa charité nue, y rapporte la joie égale au résigné. Les sacs ventrus de l'or seront saignés. Un soir d'ardente et large équité rouge. Disparaîtront palais, banques, comptoirs et bouges. Tout sera simple et clair, quand l'orgueil sera mort. Quand l'homme, au lieu de croire à l'égoïste effort, qui s'éterniserait en une âme immortelle, dispensera vers tous sa vie accidentelle. Des paroles qu'aucun livre ne fait prévoir débrouilleront ce qui paraît complexe et noir. Le faible aura sa part dans l'existence entière. Il aimera son sort, et la matière confessera peut-être alors ce qui fut Dieu. Avec l'éclat de cette lucide croyance dont il fixe la flamboyance depuis des ans devant ses yeux, sur la route, près des labours, le forgeron énorme et gourd, comme s'il travaillait l'acier des âmes, martèle à grands coups pleins les lames immenses de la patience et du silence. Les meules qui brûlent. La plaine, au fond des soirs, s'est allumée. Les tocsins cassent leur bond de son aux quatre murs de l'horizon. Une meule qui brûle. Par les sillages des chemins, la foule. Par les sillages des villages, la foule houle. Et dans les cours, les chiens de garde ululent. Une meule qui brûle. La flamme ronfle et casse ses bras. S'arrache des haillons qu'elle déploie, ou sinueuse et virgulente, s'enroule en chevelure ardente ou lente, puis s'apaise soudain, se détache, et ruse et se dérobe, ou rebondit encore. Et voici, clair, de la boue et de l'or, dans le ciel noir qui s'empanache. Quand brusquement une autre meule au loin s'allume. Elle est immense, et comme un trousseau rouge qu'on agite de sulfureux serpents, les feux, ils sont passants sur les arpents, et les fermes et les hameaux où bouge, de vitre à vitre, un caillou rouge. Une meule qui brûle. Les champs, ils s'illimitent en frayeur. Des frondaisons de bois se lèvent en lueur. Sur les marais et les labours, des étalons cabrés, vers la terreur hennissent. D'énormes vols d'oiseaux s'apesantissent, et choient dans les brasiers. Et des cris sourds sortent du sol, et c'est la mort
toute la mort brandie et ressurgit au poing en l'air de l'incendie. Et le silence après la peur, quand, tout à coup, là-bas, formidable, dans le soir las, un feu nouveau remplit les fonds du crépuscule, une meule qui brûle. Au carrefour, des gens hagards font des gestes hallucinés. Les enfants crient, les vieillards lèvent leurs bras déracinés vers les flammes en étendard. Tandis qu'au loin, obstinément silencieux, des fous, avec de la stupeur aux yeux, regardent une meule qui brûle. L'air est rouge, le firmament, on le dirait défunt, sinistrement, sous les yeux clos de ces étoiles. Le vent chasse des cailloux d'or dans un déchirement de voile. Le feu devient clameur hurlée en flammes vers les échos, vers les là-bas. Sur l'autre bord, brusquement les au-delà, du fleuve s'éclaire comme un songe. Toute la plaine, elle est de braise, de mensonges, de sang et d'or, et la tourmente emporte avec un tel élan la mort passagère du firmament, que vers les fins de l'épouvante, le ciel entier semble partir.